Kastoy nga awan di hantay man nga physically nga may sakit may sa lugar nga daydayaw ti Apo. Ngamit ito na panagnikan. Sana ito'y ganyan. Ang bari dito, no? Sana ito'y. Di, baka dati nakakuha ka niya. Baka dati ang kaabay niya naka-online. Ang ito ay tayo taong mo sa bali nga naka-online. Okay, ito nga mapanagnikan nga iti kinapun ti sasaw ti Apo nga aday suna iti amin nga iso nga hanlang nga oray hanlang nga iti panahon nga physically nga may sa atin ang daydayaw oray pa iti kastoy nga kasasaad wino pamayan ket mabalin tayong marik na iti panakabalin sa agit ti Apo iso nga naknuan iti bag nagpaknang iti paramon ti Apo nga iso nga makyat ang nakadatayo. Kita sakbay nga ipasok ti sasaw ti Apo kahit kumang okay, dawatot man aday ti prayer request na mabalin tayong ikararag kalagi ti uray pa kalagi ti pagtangan tayo. Iti may sakit na jay panang comfort iti Apo, iti pamilya, iti sakiw, iti jay father ni Sister Remy, asawa ni Brother Ruli, balik katugangan ni Brother Ruli, kan ni Brother Jojo, mga Santiago, kat Timusay, biglaan therapy, kat mukmahan nga nalaka, iti kasi nga pasama, kat karkararag iti comfort ti Apo katakwada. Ito tuloy tayo nga ikarkararag ni Mrs. Medyo hampay lang na saya iti rekrik na kararag tayo iti nananay nga panangagas iti Apo Kenkwana. Stamot nga ibabat tayo iti pamilya da Brother Dundun iti karkararag tayo. Thank you Lord. Iti lang tayo mundaway kahit kung ibasa iti pasok nila San Juan na sulat na manipod dito ikot iso iti kayat kung ibingay manipod dito yung libro iti 1 Samuel iti chapter 17 iti verses 45 agigana iti 47. 1 Samuel chapter 17 iti verses 45 agigana 47 kasi iti mabasa ko na idin kinuna ni David iti Filistyo sika umay kakanyak as sika kampilan kenagraman may sa atika ken may sa agayan ngem siya umayak ken ka itinaga ni Jehovah dagiti buybuyot ti Dios dagiti buybuyot Israel asika kinarit mo itangal daw ni Jehovah yawat nakadto ti ima ket kabilen kanto ket putulot to dayta ulong ket ited kunto dagiti bangkay anakay iti buyot ti Filistios itangal daw kadagiti tumatayag kanilang langit ket kadagiti atap nga an animal ti daga tapno isu amin adaga amon na kuma nga iti Dios ti Israel. Verse 47 kunana ket isu amin daytoy agibong amun na kuma ani Jehovah saan amang ani Jehovah saan amang isalakan amaaramat ti kampilan ket tipigan tatigubat kupan Jehovah ket iyawat na kayto iti imami agkararag kayo agdanayon nga Dios sadyaman kami ken ka iti daklan ngayat ken kinay pagpo kadagiti tungkal may sa kada kami Apo tapno mapalanyan mi tagmay sa Dios nga taraon uray pay kadagiti sasom nga mangted iti piksa kadagiti Apo na espiritual nga bibiyag mi commit mi Apo nga sikat mang bless kadagiti amin Apo nga pagsaadan dagiti sasom amay nga putinagan Jesus nga po mi. Amen. So manipod iti na ito nga nabasa tayo iso na ito iti pakaistoryaan may papan iti pananggubat panangbusor dagiti Palestines dagiti Filistios kontra iti Israel ken iti kanunaan nga panggep dagiti Filistios no apay nga kayat nga gubaten iti Israel tapno agbalinda nga adipenda tapno agserbida kanakwada ken iti rason no apay nga dagiti makunkulang nga conflict wenno dangadang gubat dagiti
Filistios nga kayat nga kanakanayon nga gubatin iti Israel, gapu iti makunkun nga conflict of territory, kayat nga sakupod ti Israel, kayat nga iturayan isuda. Ket no kitahan tayo nanipod ijay nga panawid agpapan kadagitoy nga alaldaw, haampay lang nga simmardeng daytoy nga gubat nga aramidon ti Palestines against iti Israel at tultuloy na ito nga pananggugubat da iti mauawagan nga ili iti Diyos. Now, sa salitaan tayo may papan iti gubat. Dahil nga nabasa tayo may isa nga literal nga gubat, physical nga gubat. Ngayon kaya kung ay baga nga, uray pa kada kayo nga Kristiyano at daan tayo iti makunkulang gubat nga sangsangwen. At daan tayo iti gubat nga sangsangwen, kat dahil nga gubat, isuda na ito dagiti agbalbalin nga lapid no maminsan kadagiti kayat tayo nga aramiden iti trabaho tayo iti panagserbi tayo iti apo anya man dagiti banag nga kayat tayo nga aramiden anda dagiti gubat nga isuda dagito dagiti agserserbi nga lapid no maminsan tapno saan tayo nga nabalegi nga maaramid dagiti kayat tayo nga ipatumpal wenno dagiti makunkulang nga plano tayo may isa kadagitoy nga battle nga sangsangwon tayo ket isuda jay battle of sickness. Kaya kaadar dagiti an-anayen kadagiti bagbagi tayo. Ket iti agdama ket isu ito iti makunkulang global concern. Iti concern ti sa lubungan daytoy agraraira nga COVID nya sulay iti mamagbalin nga oray kadatoy ket kas iti wagas tayo magdaydayo ti daytoy aldaw kapoy jay kaya tayo nga maprotektaran ken uray pa dagiti adda kadagiti akem ket kaya ta nga maprotektaran nga santay kuma maadaan iti kastoy nga klase iti sakit. So ada iti problema tayo iti makunkulang sickness wenno dagiti sakit. Ket dagiti may sa kadagiti agbalbalin nga lapid nga uray adda dagiti kaya tayo nga ramidon lumaminsan ket saan tayo maaramid gapu kadagiti panaganad tayo. May kadua nga laban nga sangsangwon tayo ket isu daytoy material, wenno dagiti financial nga kasapulan tayo. Iti agdama ket saan lang ada tayo iti makarikrik na iti makunkulang nga brigat economically. Agsipud ta dagiti makunkulang nga global recession, dagiti panagbagsak ti ekonomiya, gapu iti kastoy nga kasasaad tayo. So, oray pa iti material nga aspeto ket makita tayo ngay nga ada iti panagrigat iti sitwasyon. Mapalin nga ko na dahil mga imbag dagi ada iti pagsapulan na ta regular nagsulsilduda. Gamdo kitahan tayo awan iti exempted iti pikto na dahil iti makunkunang economic problem. No kitaan tayo 500 mo tatakot tigatangan nakot jay pang 250 lang iti wino 350 lang iti ngidmina dagiti amin nga prices. So sangsangwon tayo iti makunkunang economic problem. Ngay so dahil iti may sa kadagiti agpalit struggle tayo, taado dagiti may sakripisyo kaya tayo nga aramiden, nga saan tayo nga maaramid, gapu iti panagproblema tayo, oray pa kadagiti material needs. And then may katlo, so ito yung spiritual nga aspect, iti dangadang. Iti Biblia salitaan na nga, iti panakidangadang tayo ket saan nga lasak kendara, no di ket babaen kunana dagiti espiritu ti kinasebnget nga iti tangatang. So nga adaan tayo iti makukulang nga spiritual battle. Dahil spiritual nga biyag tayo. So na iti mission ni Satanas gabi na. Ni Satanas ko na nga John 10:10. The thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy. So nga may ni Satanas kapno iti amin nga banag nga mapalin na tayo nga dadalun. Kat aramidon lang so nga physical, material, spiritual, kaya't na tayo nga dadalun ti Diablo. Nga magyaman tayo ta amin kadagitoy nga battle nga sangsangwon tayo in kari iti apo nga takada tayo iti makunkulang nga panagbalegi manipod iti Romans chapter 8 iti verse 37 to 39 in kari na ditoy nga adda kada tayo iti panagsagaba adda kada tayo iti panagbalegi do haan tayo nga exempted iti battle at adda iti panakilangagan. Ngayon, iti Biblia salitaan na iti verse 37, iti chapter 8, aging ganat 37, ganat 39 ko na saan, no di ket kanito amin abanbanag ko na agbaligi tayo pa'y anan-anay kapu iti dayay nangayat ka na tayo,
tadyak duwa-duwaen nga uray ni patay, uray ti biyag, uray dagiti anghel, uray dagiti pagturayan, uray dagiti banbanag nga agdama, uray dagiti banbanag nga ubayto, uray dagiti panakabalin, uray dagiti panakabalin kunana, uray ti nangato, uray ti nababa, uray anyaman asab sa bali a paraswa, di na tayo tumabalin nga isina, tayat ti Diyos, nga adda kinapo tayo nga Isu Kristo. So kung nalang ito nga, kada ito amin nga banbanag, kung na agbaligi tayo pa, iti verse 37, kung na kada ito amin, tasaan do di kada ito amin na banbanag, agbaligi tayo pa, anang-anay, gapu iti dadyay, nangayat kada tayo. So, hantay nga accepted kalagitan naman nga klase iti panakibakal. No iti lubong makibakbakal, uri na tayo Kristiyano, makibakbakal tayo. Ngamit ipagyamanan tayo at sipot na ituding kada tayo, wino na ikaring at kada tayo iti panagbaligi, apay. Umuna, gapot ka ni Kristo, isutin ang ipay, iti panagbaligi para kada tayo. And then may kadwa, ang sipot ka ni Kristo at kada tayo, iti inawat tayo sulakas may salakan kan manupot tayo, kataktakkel, ngamit nyaman na panakabalin, ganda iti lubong. So, surrounded tayo kada iti dudu mga klase iti gubat. Sakit, financial problem, kandado mo pa spiritual problem, nalawlaw tayo kada iti kasto nga banag. Gamadyaman tayo, sipot tataktakkel, na jay Diyos nga nakada tayo, ngam ni Satanas nga dati iti lubong. Gusto ko na jay 1 John chapter 4, iti verse 4 ko na, greater is He that is in us than he that is in the world. So nga, agyaman tayo, sipot haan na tayo nga baybayan ni Apo Diyos, kada iti panangsango tayo, kada iti anyaman nga klase kitang atang. Ngayon, at iti may sa nga gubat. Nga tayo iti nga gubat, kat saan nga gubat, iti ruwar. When no dagiti circumstances iti aglawlaw tayo, no di kat tayo iti nga gubat, kat agtaod nga mismo kada iti kaungan tayo. Mismo nga, datayo nga mismo iti pagtaudan na ito nga gubat. Tayo ino na ito yung kalaban, kat tayo yung kalaban, awan sa bali no di nga fear. The enemy tayo nga may sa kadagiti kadakilan nga laban nga masakol nga sangbun tayo, kat iso na jay panagbuter. Agsipot ta jay fear nga kada tayo, kat iso na ito iti mga ramid no maminsan, nga kasla di karik na kayo kung hopeless tayo, mahantay kaya nga sangwen, dagiti anyaman nga gubat, kat saan tayo nga makapagbaligi. Iso nga, laglagipon tayo kakapsat nga, iti amin nga dangadang, no, at iti may sa kadagiti kang runaan nga gubat nga, masakol nga, kitaan tayo kung iso na jay buteng nga mismo nga adda kadagiti kaunggan tayo. Kat sanlaan nga tayo, iti makarikrik na iti kasta, adda oray pa iti panawin, dagiti Israelitas iti tiyempo ni King Saul. Kaya imay kadakwada iti makumpunang panagbuten. No kitaan tayo dito, 1 Samuel chapter 17, iti verse 11, kunana dito'y nga, kat iti kunana, ani Saul, dahil Saul nga dahil kat iso ti ari iti Israel. Kat iti ani Saul, kat amin nga Israel, nangagda dahil sa sao ti Filistyo, so na ito ni kalaban da, nagkulayaw da, kat nagbuteng da, iti napalalo. Iso nga, kadakwada, may kadakwada, iti nakaro nga panagbuteng. Kung ano nito, kat nagkulayaw da, siyempre, hamot ekspektadan nga, no ni Saul nga mismo, nga iso nga, ari iti agdamak, imay kitwa na panagbuteng, uray pa yung Israelitas, akas nasyon, kat imay kadakwata ko na iti panagbuteng, kat nagkulayaw da. Laglagi po tayo pas tayo kunaktatay nga, at tamang nagiti kastoy nga kararik na kada tayo. Kahit kung ay pag-amauray pa, iti panawin ni Apo tayo nga Isu Kristo, nagiti adalan kat imay mo't kadakwada iti panagdanag. Tanong malagip tayo, no apay nga, at tayo Matthew 6:33, no kitang tayo iti rason, no apay nga yung baga ni Apo tayo Isu Kristo, tayo Matthew 6:33, ngamin, at tayo iti panag-worry kadagiti adalan ini. At sipot na matanagan da, Apo, dinungay ti pangalaan mit kanan mi, dinungay pangalaan mit paglupot mi, Apo, dinungay ti pangalaan mi kadagiti kasapulan mi. Iso nga ni Kristo kung na nakadakwada, ngambirugan nyo mo muna iti pagarian ti Diyos, kat ti kinalintig na kung na, kat iso amin na ito'y kung na mainayong tanto kada kayo. So, nakita tayo, oray pa yung iti padalan, saan na nga na-exempt, iti panag-worry, may magkadakwada at panagdanag,
laksid iti kada ni Kristo nga mismo iti dinada. Uray pa iti dagiti adalan met laeng iti tiempo at pakada ni Apo tayo Kristo madanagan ket kuna ni Apo tayo Kristo iti John chapter 14 iti verse 1 and 2 kunana saan kay nga madanagan kunana mamati kayo iti Dios kunana mamati kayo met kanya. Isu nga makita tayo kakabsat nga adaman iti panagbuteng adaman panagdanag nga naglagipon tayo nga iti Diyos ket isu ti kasayaatan nga pagkamaangan tayo iti amin nga panawin. Anyaman nga sitwasyon dadakkel man ti panangkita tayo kadadaanan man ti panangkita tayo nga mawan sabali nga mabalin nga ramiden no dilang iti kakamang iti Diyos. May kadwa nga kalaban dagitoy when nagbalik nga problema dagiti Israelitas ket saan laeng nga dayay enemy of fear de panagbuteng no di ket nag-focus da iti bilag iti nakita da kun kumaket da jay bilag iti kabusor ket nalipatan da dayay kari iti Apo kadakwada. So ngay nga dayay tinang create dayay tinangted kadakwada iti panagbuteng agsipud da imbis nga makita da kuma do kasano iti kinadakkel iti Dios kana iti Biblia da saan beten no di ket tinakita daket dayay bilag nga da iti kabusor kada iti nga sangsangon da. So nga laglagipon tayo kakabsat nga adda iti mas manakabalin nga adda kada tayo maminsataras nga da iti nga lubong. Ngem ti pagsayatan na kakabsat no man pay kunak nga pati ni Saul ket may ken wala iti panagbuteng. Ngem adda iti maysa nga tao iti Israel kadagday nga panawin. Nga iti nga tao ket sandot nga isu iti mabigbigbi. Hamon nga isu ti sikat. Actually, may sa kadagiti kanunumuan iti kaslat tay sangsangon na nga klase iti trabaho ino pakakumikuman isu na ket may sa nga pastor kadagiti nga tiempo ket daytoy awan sa balin no dinga ni David awan sa balin no dinga ni David ket ni David adan iti lang idumduma nga kapanpanunutan nga maisyasi kadagiti intiro nga Israel. Agsipud ta no adda iti panagbuteng kada Israelitas apakairamanan ni Saul kinuana ket adaan isuna iti pamati ken taben nga laksit iti kadakkel ni Goliath ken kapiksa iti pwersa ti armada ti Filistios amuna nga kaya da isuda nga abaken. So daytoy kakabsat ket ni David do apay nga amuna nga kaya da abaken ni dagiti Filistios apakairamanan iti 9-footer asam ti kadakatayag gayam ni Goliath ket agduduma do jelas nga kwaket kunana 9.9 feet dandali sa nga pulong nga pie. So nga dua ko mga tao nga agtuon iti katakkel na. Ngem ken kuana haan nga may sa nga issue ken kuana di kadakkel ni Goliath ken di pwersa ta ken kuana. Agsipud ta muna nga nyaman ti kasasaad iti kalaban da amuna nga baken da isuda umuna no apay agsipud ta addan isuna iti makunkunan nga panagtalek kina Apo Dios addan isuna iti panagtalek kina Apo Dios ket kasakbayan nga inana na iti may sa challenge nga isuna iti mangsango iti dayta nga gubat tinagibasit dagiti tao actually iti may sa tinaladingit mismo nga kabsat na ket tinagibasit na ni David ket kunana anyangay iti mabalin mo nga aramiden anyangay iti mabalin mo nga itulong umay kaya tapno agbuya ka laeng iso kunana ti verse 28 kunana ditoy ket ni Eliab akabsat na ngay naunaan nangyeg iti ay nanggeg na iti nga iso sasawakan iti lalaki ket ti pungtot ni Eliab sungged a may puso ken David ket kinunana apay si manug ka ket asino iti nangipatyam kanay babasit nga karnero jelitan amok ti kinapalangwad mo ken kinadagas mo tapuson kasi manok ka takdabuya ka kuma iti gubat. So hanta ekspektado nga pulos nga atay iti mabalin nang itulong iti gubat actually kunana ket umay katap na agbuya ka kasjay iti panangtagi basit na ken David ket iti rigat na oray pa iti mangidadawulo nga awan sa balin no dinga ni Saul nga at least ko mga pinatas na tinimpang di sitwasyon no kunan na ko mga penya ti
anda katayang abilidad iti daytoy nga David apay nga inaalang nga daytoy nga challenge nga sangwen na ni Goliath kaan no diket inanamuman na pay dagiti imbaga iti kapsat ni David ket kunana ditoy verse 33 ket ni Saul kinunana ken David di ka makabael amapan amay busor ito'y Pilistyo amay kabil Pilistyo amay kabil kitwana tamay sa kalaeng nga bumbumaro ket isu may sa lalaki tigubat manipod kinaubing na isu may nga kaslan no kung makastoy ket kunana nga agtalna ka man dita magakatas pay laeng reta bibig mo kaso asti ko may sa ka lang nga bumbumaro awan iti mabalin mong aramiden gamhaan nga naupay ni David no apayhan nga naupay ni David agsipod ta muna nga iti dayta nga dangatang ket addan iti Dios nga babalin na nga pagtalkan. So jay verse 45 nga kunana nito, verse 45 tagtalit isulat ti Dios ket kunana, idin kinuninad ni David idi Pilistyo, sika umay kakanyak asika kampilan ket agraman may sa apika ket may sa agayang. Gem siya umayak ken ka kunana itinagan ni Hyuba dagiti buybuyot ti Dios kadagiti buybuyot Israel asika kinarit mo. So makita tayo dito nga haan nga bahalag kenkuana iti dito ket lang amunang kunana may kamasi kakampilan nakita na nga ni Sula kadagiti igan nga mabalin na pangpapatay kadakwatan kunana okay Goliath malaksin iti kadakkel mo addan ka kadagiti armas addan ka kadagiti adu soldado kunana ngem kanya kunana sa anak nga umay ken ka babaen ti maysa nga gayam when may sa kampilan, gam umayak ken ka kunana baban itinagan ni Hyuba dagiti buybuyot manaydayaw itinagan iti Dios. Agsipod taray tinagibasit nga ni David addan gayam isula iti dakkel nga puso nga agtaleg iti Dios. Isu nga hang nga mapilaw nga isula ket nawagan a man after God's own heart. Iti lalaki kunana nga asideg iti puso iti Dios. Agsipod talaksit iti kinabarito na amuna nga dakkel iti mabalin nga ramiren iti Dios. Ket ti verse 47 nakita na kunana nga daytoy nga gubat ket saan ko makukuha it is not mine but it is God's. Verse 47 kunana ket isu amin daytoy agimong amun na kuma ani Cuba saan amang isalakat amay ramat maaramat ti kampilan ken tipika tatiguba kukuan ni Hyuba ket iyawak na kayto iti imam ibalaydayaw ti Apo. The battle is the Lord's. Iti gubat ket kukua iti Apo. Isu nga nagsaya at karapsat iti yan. At balin nga anak iti Apo iti agtaleg iti Dios. Agsipud ka adaman dagiti banag no maminsan nga mabalin nga mangbader kada tayo at talagang tigutawin ng maminsan nga pasla umaymod ka natin yung panagtanag. Ngam ka po di panamati tayo nga at iti Diyos nga iso nga manggugubat ka lagi tigubat tayo. Actually, even the battle of fear o pwede panagkidamatan tayo iti panagbutong kat ni ako Diyos limang mangtad ka na tayo iti panagkalma tapno tikas takot saan na tayo nga ito rayan iti panagbutong. Isang unak marod nga siguro no awan iti Diyos ka na tayo ket sa tengah talag kinaapo Diyos hangko amuno niya di kasasaad tayo gapo kadag iti mapaspasamak magyaman tayo at sibuta na taklan unay iti apo nga pagserserbian tayo. So, ken kuha na amuna nga iti apo ket manakabalin ket dayay Dios nga nang isalakan ken kuha nga iti isuna ket may sapay laeng wenno isuna ket agpaspastor ay aywan ti karnero amuna nga isumot lang iti Dios nga mabalin nga mangilasat ken kuha na iti gubat nga sangsanggon na ngawan sa bali mo di nga ni Goliath. Isu nga kitaan tayo dito iti tinagibasit ni kapsat nga tinagibasit ni Saul linagit na dito iti naramin iti apo iti biyag na kunana nito verse 37 ket ni David kinunana ni Hyuba anang isalakan kanya iti kamauna iti leon ken ti kamauna ti uso isu isalakan dakto iti ima daytoy a Pilistyo ket ni Saul kinunana ken David inka ket ni Hyuba addanto ken ka. So makita tayo ngay dito nga dagiti past experiences ni David
dagiti nakita na nga panakabalin iti apo ka dagiti munulangal aldaw. Isuta dagitoy dagiti nagsublikin ko anak ken nang ipalagip. Nga dagiti Dios nga nang isalakan ken kuana nga pinapatay na iti maysa nga leon. Iti nga umayda nga dadaelen iti paspastoran na kardero. Ket napapatay na iti napigsa nga leon. Iti laksit ti kinagtutubo na. He knows that the same God nga nang tulong ken kuana tapno mapapatay na ti leon. Ket isumot lang leta iti Dios tapno isu iti kiret ken piksa na tapno mapapatay na ni David. So nga makita tayo dito'y kakapsat nga linagip na ket kunana na di Dios nga nangisalakan kanyak idi. Isumot lang ti Dios nga mangisalakan kanyak tattang. Ket kayat kung may baga ayaten nga kakapsat. Haan nga nagbalbaliw ni Apo Dios kada iti bibiyag tayo. No kada iti muna nga panpanawin ket inlasat na tayo, tinulungan na tayo kada iti anyaman nga banag nga sangsangon tayo. The same God nga iso nga tumulong kada tayo ang papan kada ito'y kalaldaw malaydayaw iti naagan ti Dios. Kung nakungarot nga kanayon nga ibagbagang dagiti circumstances taglawlaw tayo, dagiti paspasamak taglawlaw tayo, ket saan da nga mabalin nga malbaliwan ti kinasya sino ti Dios. No di ket the more madalagiti banag nga unusual, adalagiti banag nga kadadanag itaglawlaw tayo. Itjay tayo nga adda nga makitkita iti naindaklan ket kinasya sino iti Dios nga kinkuana awan kanyaman nga panakabalin nga mabalin nga mangdaig wenno mangabak iti panakabalin nga da iti Dios. So kaya po nakakapsat nga iti Dios ni David, iti Dios ni Jacob, iti Dios ni Isaac ken Abraham, ket isumot lang iti Dios nga pagserserbian tayo iti agdama. Ket kayat kung ibaga nga daytoy nga Dios nga pagserserbian tayo, ket awan iti dumduman na. No man pa'y naawagan ni David nga tao nga sinag iti puso ti Dios, at sikutan na anyo na ni Apo Dios. Hanga gaputa intentionally nga naidumduma ni David, no di kat nagbalin nga naidumduma, gaputa naianyo na ni Apo Dios. So dati nga iti mamagbalin nga numaminsan ket kasla at iti naidumduma nga lugar tayo iti Apo, gapu iti dadjay may ayo ti isuna. So nga dajay kina asideg iti apo kada tayo ket nakadepende met lang di agbalbalin nga attitude tayo ken di agbalbalin nga karakter tayo as Christian. So nga dajay feeling tayo nga tayo when dajay feeling tayo nga asideg tayo ket nakadepende iti agbalbalin nga attitude iti panagserbi tayo kini Apo Dios. So kakapsat sana tayo lang i-deliver na Apo Dios manipot ti gubat. Ngem no mai na ited tayo kinkuana dagiti amin nga dangadang tayo gubat tayo, then God will fight for our battle. Ni Apo Dios iti makidangadan para kadagiti gubat tayo. Ket mao di nga basayat iti Deuteronomy chapter 20 iti verse 4. Ket iti mao di nga bersikulo kunana Deuteronomy chapter 23 iti verse 4. Nga manipod itoy ket ipat pa talged na nga iti Dios ket Dios nga lain daklan nga mabalin nga pagkamangan iti kankanayon. 20 verse 4 kunana ditoy 20 verse 4 kunana tanihuba a Diosyo isut ti kumuyog kada kayo ang makibakal a katulungan nyo kanay ti kagusoryo tapno ispalen na kayo manaydayaw itinagan iti Apo. So manipod iti urepay di panawon ni Moses ket maysa daytoy nga kari nga di mano naging ganap panawon ni David aging gana iti panawon tayo tayo sukunana di Hebrews 13:8. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13:5 kunana He will never leave you nor forsake you. So dadya Dios iti ugma at papan ka na ito'y ket saan nga nagbalbaliw isupay lang ti Dios tayo nga mabalin tayo nga pagkamatalkan. So dahil ka sa iti may bingay ko iti dahil nga kundaway ket sakpay nga ikot to isang closing prayer. Kita ang karalag kita babakit ni sublik to kini Pastor Rachel. Lord, we thank you for your words, O God. Agyaman kami, Apo, iti kinaimbag mo. Apo, ipalpalagip mo lang kada kami, Apo, iti kan kanayon. Nga saan na kami, Apo, nga baybayan. Kat saan na kami pulos, Apo, nga malipatan o pa iti tunggal segundo, Apo, iti oras. Agyaman kami ket ka, Apo, lumaminsan, mabalin nga na nagitirik nami, Apo, nga kasla
maya dayo kami wenno kaslahan namang manggeg Apo dagiti karkararag mi. Ngem Apo Dios amumi nga haan kag paiso Lord. Agsipud ta concern ka kadagiti amin Apo nga detalye iti biag mi. Dios ka nga naimbag Apo, kami man mailaksid o Apo Dios ka daytan nyaman nga karit iti biag nga magtultuloy Apo nga Dios ka nga naindaklan. Apo, we just bless your holy name, Lord. Itantanok na ka, Apo. Oray pa'y nagiti tunggal pamilya, Apo, nga iso nga representar iti natin nga virtual service, mi Lord. Agyaman kami ken ka, agsipot na naindaklan ka. We just thank you for your words, O God. Agyaman kami ken Apo, dahiti kumamanang tipig sami, Apo, sanla nga iti natin aldaw. Handang ay tinating alawas, no dikat kanayon nga may palpalagip kumaapo ka iti bibiyag mi, nga Diyos ka nga kamang mi, iti amin nga panawin, iti amin nga sitwasyon. We just thank you, Lord, and we give you all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen. Let's sakay nga pa tayo di closing prayer. Kawatit man naman tayo di give thanks. Give thanks with a grateful heart. Yes, Lord. Give thanks unto the Holy One. Give thanks, yes, God, because He's given Jesus Christ, His Son. Battles and struggles that we're facing, Lord. We know, Lord, that we have victory, oh God, because of what you've done and because of what you're doing, Lord, because of what you are about to do in our lives, oh Father. And Lord, kasi kanangagan mi kanagiti sasaw, oh God, ikararag ko, Apo, tigin na isang sangayan nga pigsa, na isang sangayan nga turod, na isang sangayan, Lord, nga kapya, Lord, the peace of mind, tiyak ito mong galmay sa kada kami, O God, anyaman ti mabaling nilasatan mi, kan anyaman ti laslasatan mi, Apo, kaputa mo mi, O God, nga tigubat, Lord, haan, Apo, nga, na isadya lang, nga para kada kami, O God, dudigat, Apo, sikaw, Lord, di makigubat, na para kada kami, O God, it's not by might, nor by power, O Father, but we are fully dependent and reliant on you, O God, and we trust you, Father. We have faith, Lord, that you are our able God. Oh, hallelujah. Kat Apo, amin, nagito'y Lord, mapagbaligyan niya, Apo. Amin, nagito'y Lord, agbalin kami yung victorious, Lord. Kapo, Apo, tikinaimbag mo, kapo, tas ikaw, God, di makipaglaban on our behalf, Lord. Kuminsan manan, Apo, tulungan na kami, nga may apply niya nagkisasaon, Lord. Nga tikan ka na yun, Lord, agtalag kami king ka, agtrust kami king ka, O God. Kat anyaman, Apo, ulitik, Lord, nagiti mabalin, Lord, isangon mi pa yung God. Apo, walin ka ni Apo nga dati peace of mind ka na kami, O God. Masurusuro mi nga fully, Lord, nga submit everything unto you, O Father. Lord, i-bless mo dito mong galmay sa kakabsat, Apo, tinati ang daw, kung ti pamilyada, O God. Nagiti kakabsat, Lord, nga nakipagmaymay sa mga nilaidayaw, tinagan mo tinati ang daw, Lord. Kararag ko ti pamindisyon, Apo, kararag ko ti protection, nga nagtawag king ka, O God. Doon daman ti kakabsat, Lord, right now, Lord, who are sick, Lord, I pray for healing in Jesus' name. You've said in your words, Lord, but that by your stripes we've been healed, oh Father. I declare healing, Lord, and Lord, we thank you so much, God, because we know, Lord, that you are faithful, Lord, sa iyong mga salita, Panginoon. No, daman na hindi kakabsat, Lord, nga in need, tira ito, Lord, nagsapa. I pray for provision, oh God. I pray that you intervene, Lord Jesus, because asada, oh Lord. Once again, Lord, we just thank you so much, Lord, and we commit everything unto you, Lord. Or I pray you weakness ang sangun mi, Apo. Sikat mo kaya, dat kung kalmay sa kada kami, Apo, tapos mabalin may manan may sa, oh God, ngagdaydayaw king ka, tanyaman nga wagas, Lord, nga mabalin mi, Apo, nga ramidin,
mangipakita mo Apo tinagdakkel nga ayat ken padagyaman mi ti kinembang mo iti biag tumunggal pa isa kada kami. Manon Lord, agyaman kami tinaramit mo tinati Apo nga serbisyo mi o God. Agyaman kami ti presensya mo iso tinagtignay. Agyaman kami kadagiti sasaom Lord nagbalbalin nga tanggad kada kami Apo. Kadagiti times nga kastoy Lord nga ado dagiti sangsangon mi. Apo idahidayaw na ka Apo ket awan sa bali nga may dahidayaw, awan sa bali nga may tangtanggo no dilaang si ka Apo. We worship you and we give you glory in Jesus name. Amen. Amen. Ipagagsapa tayo ang kapagsak. Balinan, chika-chika. Amen. Sino nagsasabi? Saan mo ba? Kaya, very peaceful ba? Okay. Uncle? Uncle Renz?